Ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕнын, спортӕй архайынӕн аккаг гӕнӕнтӕ аразын у раззагдӕр нысӕнттӕй иу. Федералон проекты фӕлгӕты бӕстӕйы фылдӕр кӕнынц спортивон инфраструктурӕйы объекттӕ. Программӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд цӕуы нӕ республикӕйы дӕр. Ног фӕз абон байгом Сунжӕйы. Хъӕуы цӕрджытӕ йӕм рагӕй бӕллыдысты. Се хсызгон ӕнкъарӕнтӕй фӕхай кодтой махӕн дӕр. Ацы бынат спортивон комплексӕй уӕлдай нӕу. Футболон фӕз 100 бынатӕн трибунӕтимӕ, ӕртӕзгъорӕн фӕндаджы 200 метры дӕргъӕн, профессионалон ӕдас уӕлцъаримӕ, дыууӕ фӕзы баскетболӕй ӕмӕ волейболӕй хъазынӕн, стӕй ирд ӕмӕ хӕрзхъӕд рухсгӕнӕнтӕ. Уымӕй уӕлдай, алы тренажерыл дӕр ис QR-код. Раст дзы куыд хъӕуы пайда кӕнын, уый амоны. Фӕзуат сси куыд хистӕр кары цӕрджыты, афтӕ сабиты уарзон бынат дӕр. Ӕрӕджы дӕр ма ам уыд хъӕууат, ныр та ардӕм ӕрбамбырд вӕййы ӕгас хъӕуы фӕсивӕд. Раздӕр Сунжӕйы уыд ӕрмӕст иу спортивон фӕз ӕмӕ уымӕн дӕр йӕ уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕ уыд. Ныридӕгӕн сӕ ног гӕнӕнтӕн сывӕллӕттӕ аргъ скодтой. Я очень люблю заниматься спортом. Здесь нравится. Было вон там, но от, от моего дома туда далеко, ну, вот ждал очень, чтобы это открыли. Я думаю, сегодня выиграем на ней первую победу нашу. Это открытие, заниматься здесь с друзьями и выигрывать здесь матч. Федералон проект «Бизнес-спринт» ӕвзарын спорт ахадгӕ у, зӕгъынц специалисттӕ. Йӕ фӕрцы ӕнӕниз цардыуагмӕ бирӕ адӕм ӕмхиц кӕны. Эта спортивная площадка, она рассчитана на все слои населения, на все возрастные группы. Поэтому здесь будет интересно заниматься и нашим школьникам, и нашим студентам, и жителям села, и среднего, и старшего поколения. Тем более она оснащена еще освещением, то, что можно будет заниматься и в вечернее время. Алы цӕрӕгӕн дӕр спортивон инфраструктурӕйы объектты архайынӕн хъуамӕ фадат уа. 2030 азы онг физкультурӕ ӕмӕ спортӕй архайынмӕ фӕнд кӕнынц куыстхъом цӕрджыты 73% сӕмхиц кӕнын. Брытъиаты Феликс, Дзадзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.